Ale widziałem. Widzisz? No. Ja czuję. Nasła to robi, gdzie stanę? Czuję jak nas wasze, czuję, to wiem, że jak to robisz. To wideo masz, a na To ci maj, cię czasa byłeś. Не хворій. Тебе мацмоміньку настане. Ježiš. Chorý kokot, san kotkáč vyjebanec. Jete. Stan tvoja mama je piča. Kurwa, zmija. Tvoja je najebaná kurva. Svinia. Stanu, ukáži ti. Stanu. Pupek mi ukáž, no. Nemám poradné video, no. Zajebni to tu nie, no daj pupek, no. Celý a normálne, no. Áno. Čo s tým myslíš? Boston. Pôjdem u nej napadať. No, ukáž len. No, ukáž bachlo. No, dobre. No.